ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yang tiang hormati Bapanda Tuan Guru Haji Muhsin Bukhari, ampure Bapak katas taoq niki. Maiq leq bawaq, masih kanak kodeq gitu. Tahun 2008 lulus cerite kalau tidak salah dari MTs Darul Ulum. Kita satu atap, kita satu alumni, dan sama-sama, dan orang di depan-depan kita ini adalah guru kita semua. Jadi, ndeq naraq aran mantan guru. Sai-sai saq wah ajah satu huruf, itu adalah guru kita. Tetap kita menghormati. Kakanda Al Ustaz Lukmanul Hakim, nenten taun tiang gelar niki. Nenten tiang sebutan. Kakanda Al Ustaz Anwar Musyaddad Al Yamani yang tiang hormati, para asatizah MTs maupun MI, MA Darul Ulum yang berbahagia di mana pun berada, dan yang tiang banggakan adik-adik, para santriwati, santriwan, yang semoga kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq telah-telah memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kalimat Alhamdulillah. Yang bareng-bareng bersyukur, bareng-bareng mengucapkan kalimat Alhamdulillah. Kalimat Alhamdulillah niki konteq Alhamdulillah. Lalu dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan, "Afdalud dzikri la ilaha illallah wa afdalud du'a alhamdulillah." Niki ruen keutamaan kalimat Alhamdulillah. Sebagus-bagus doa adalah kalimat Alhamdulillah. Kita memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe-rembe ruen kehidupan saq tetebeng harus tetep memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq saq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Awwalu man yud'a ilal jannati yaumal qiyamah." Sai niki, yakni dengan-dengan saq girang memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Awwalu man yud'a ilal jannati yaumal qiyamah al-hammadun." Ma huwal hammadun? Man huwal hammadun? Alladzina yahmadunallaha fis syarra'i wad dharra. Jadi, dengan saq paling pertame lemaq tedawekang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipersilahkan masuk ke dalam surga niki adalah orang-orang yang sering, sering napi? Sering memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq aran irup niki pasti tedait aran penyusah, pasti tedait aran kesenengan. Sengaq saq niki sunnatullah. Pasti tedait kesenengan, pasti tedait kesusahan. Laguq ketika kita diberikan kesenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bersyukur. Tetep terima siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersyukur dengan nikmat yang diberikan oleh Allah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala berjanji akan menambahkan nikmat yang diberikan kepada tiang pelungguh sami. Lamun sebaliknya, lamun kufur terhadap nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka azabku sangatlah pedih. Ya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe entan bersyukur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, di antaranya tetepin harte gunakan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gunakan harte niki untuk berinfak. Dendeq mesaq doang mele besuh. Ye dengan-dengan saq ndeq bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan saq tekicanin harte siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq mele zakatan, ndeq mele sedekahan. Ni adalah dengan-dengan saq ndeq bersyukur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tebeng kesehatan, tebeng waktu luang, laguq ndeq uwah kedu isiq lalo beribadah. Enggaq siq kedu jiwa rage saq tetebeng siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok hal-hal saq ndeq kenaq. Lamun pegawean saq ndeq kenaq, jelap gati gawe. Lamun araq laeq peloq boyang, araq aran joget, terudak, dodak, kecimol, sampe beni-benian berutang, beni-benian maling, pokokne araq jari modal lalo nyukulan. Ni dengan-dengan saq ndeq bersyukur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun kembali ojok fitrah tiang pelungguh sami niki, napi fitrah teciptaan leq bawon dunie niki, tujuan adalah sekeq. Napi tujuan niki? Hanyalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insana illa liya'budun." Insa, den insana. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Nah, niki saq kelebihan araq guru, salaq kesewe lidah langsung tebaraq. Jadi, sesungguhnya manusia dan jin niki diciptakan hanya untuk menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe entan masih gampang teribadah doang, ndeq teaq meriap, ndeq teaq lalo jok bangket, ye ibadah doang. Nenten saq aran ibadah sembahyang doang aran ibadah, ndeq puase doang aran ibadah, ndeq ngaji maraq meni doang aran ibadah. Selapuq pegawean saq ndeq mendatangkan dose, lamun niatan ibadah, ie jari ibadah. Merangkan sekolah maraq ni ngumparan ibadah, paling beleq keutamaan dengan sekolah atau dengan menuntut ilmu. Angkaq lamun araq majelis-majelis pengajian maraq niki, ndeq teabot saq dateng menuntut ilmu, ndeq abot hadir ke majelis-majelis ilmu. Sengaq saq mangkin lamun tiang pelungguh sami seminan, malaikat nike ye bau tiang pelungguh sami siq keletek, sengaq saq rido terhadap ape saq mun gawe niki. Niki ibadah saq paling utame dan afdol, bahkan lebih bagus betuntut ilmu daripada solat ribuan rakaat. Aneh. Dia males-males saq aran dateng ngiring majelis ilmu. Sekolah endah. Adik-adikku, para santriwan, santriwati, perbaiki niat. Dateng leq bale, "Bismillah, tawakkaltu alallah," yaq dateng ojok madrasah, yaq lalo sekolah. Uleq sugul uleq bale ni oleh tecatet pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aneh dengan kemurahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, perbaiki niat. Jari, selapuq pegawean saq solah, saq ndeq datengkan pahale, lamun niatan untuk ibadah, selapuq nike jari ibadah. Lalo ojok bangkat bismillah tawakal ala Allah, jaq lalo ojok bangkat ane naraq jari sangut ibadah. Lemaq lamun naraq penoan rezeki, yaq sedekahan, yaq zakatan hasil pertanian niki, ane mauq dengan-dengan saq agak kurang tande tebeng rezeki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, unin berniat niki. Niat bedagang, bismillah tawakal ala Allah. Niat bedagang, ane saq araq siq rombok-rombok isiq ke besedekah. Ane naraq isiq ke membantu dengan-dengan saq ndeq mampu. Iya niat niki ibadah aranne niki. Sengaq saq ibadah niki araq due. Mbe saq due niki? Ibadah mahdhah dan ibadah ghairu mahdhah. Saq niki wah mantan muamalat niki hubungan tiang pelungguh sami kance dengan, kance sesama manusia niki teparan ibadah ghairu mahdhah. Laguq harus pasang niat. Sengaq saq niat niki sanget sin penting. Sehingga di dalam mazhab kita niki dikatakan innamal a'malu binniyat, sah ndeq pegawean no tergantung leq niat. Misalnya ni beseraup, ndeq wah berniat wudu, mauq pahala atau ndeq? Ndeq mauq. Laguq lamun beseraup bise ime berniat wudu, mauq pahala. Dait dawamul wudu atau menjaga wudu, adik-adikku saq mame, ini adalah salah satu cara bagaimana kita untuk jelap mauq ilmu, jelap apal pelajaran. Araq 10 di antara cara-cara ane saq ariq-ariq saq masih sekolah niki, ande saq jelap mengapal ilmu pengetahuan. Saq pertame, sampai 10 niki, saq pertame, yat sembahyang sunat tahajud paling kurang araq due rakaat. Niki salah satu cara ande saq jelap tame ilmu. Malik dawamul wudu. Dendeq beng wudu batal. Ande tetep dalam keadaan berwudu. Ye ampun niki, lamun berwudu jari ndeq saq mele yaq bekintuhan kance dengan saq bukan mahram. Ndeq kanggo niki ariq-ariq timaq saq batur-batur sekolah niki bareh mele demak-demak imen haram. Kene haram. Bareh sedian saq besebes-sebes, beselewan-selewanan, sedian kandas-kandas, demak imen batur haram. Ndeq kanggo. Sai-sai saq girang menu adeq dah. Ndeq kanggo. Timaq saq batur, timaq saq batur kancet sekolah, tetep ndeq kanggo demak imen. Sengaq saq itu adalah bukan mahram kita, hukumnya haram. Kembali niki baru pegawean saq mubah. Lamun niatan ibadah, maka pegawean niki akan menjadi bernilai ibadah. Lueq gati pegawean saq mut gawe maraq ruen pegawean dunie. Laguq sengaq saq solah niat niki, pegawean niki terhitung maraq pegawean akhirat. Lueq malik pegawean saq maraq ruen pegawean akhirat, maraq mangkin ngaji. Saq cewek-cewek ni atau santriwati dateng ngaji, sengaq saq araq gebetan ni julu ni semangat ngaji. Nah, salah wah niat ni. Begitu juga saq mame, araq penyayang, beselau, araq pemberangen, ya ampun, saq paling julu doang dateng. Salah niat. Lamun salah niat, percume. Percume gawe ibadah. Lamun salah niat, enggak mehet mauq niat saq baus idap. Ate angen tegitaq niat saq tutu, lu tao. Mai idap. Lamun ndeq dateng niat, tah naraq semangat. Ni ciri-ciri dengan saq salah Alhamdulillah, hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Saq kedue kalinya, salawat beserta salam sesuai dengan tema tiang pada hari niki tentang salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silaq tebareng-bareng bersalawat juluq. Salli wa sallim daiman ala Ahmada. Salli wa sallim daiman ala Ahmada. Jemaah rahimani wa iyyakumullah. Baruq araq linaraq di semenit bace salawat. Pire kelebihan saq tetebeng siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ie tetebeng 10 rahmat bagi sai-sai saq sekali berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dait salawat niki para jemaah, sopoq pegawean atau ibadah saq nenten tetolaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun sembahyang kadang-kadang teterimaq, kadang-kadang tetolaq. Lamun puase, lamun sombong, tegawe tetolaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun gawe ibadah saq selain salawat, rumun, atau ndeq ikhlas, tetolaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun salawat berembe-rembe timaq saq kurang ikhlas teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam syair dikatakan, "Adimis salata 'alan Nabi Muhammadi, faqabuluha hatman bila taraddudi. A'maluna bainal qabuli wa raddiha, illa salata 'alan Nabi Muhammadi." Allah, Allah, Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Niki ruen keutamaan dengan berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jari salawat niki maraq syair baruq niki, "Adimis salata 'alan Nabi Muhammadi." Lueq-lueq tan bace salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqabuluha hatman bila taraddudi. Mun nenten ye tetolaq saq aran salawat nike, ndeqne tetolaq-tolaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'maluna bainal qabuli wa raddiha. Pegawean tiang pelungguh sami niki di antara teterimaq dait tetolaq, illa salata 'alan Nabi Muhammadi. Kecuali salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nenten yaq tetolaq oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersalawat kepada Rasulullah endah ie entan membuktikan rasa cinta tiang pelungguh sami kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cinta ndeq kepada Rasulullah niki? Cinta teguh atau ajak-ajak? Atau maraq cinta kanak-kanak bajang, selapuq kan kena cinta. Betul ndeq nih? Jangan dusta, jangan ada dusta di antara kita. Karena saya sudah muda. Jadi, harus benar-benar cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berembe endah entan membuktikan rasa cinta selain berselawat kepada Rasulullah? sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menjalankan perintah-perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai saq seneng gaweq sunnah, faqad ahabbani. Maka dengan saq seneng gaweq sunnah Rasulullah niki, faqad ahabbani, maka sungguh dia dengan niki telah mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sai-sai mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lemaq ie bareng kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Angkaq dendeq saq males-males saq aran bersalawat niki, Bapak, Ibu, adik-adik, yaq mulai dari sekarang menjadikan salawat kepada Rasulullah sebagai wirid. Sallallahu alaihi wasallam. Yaq bewirid isiq salawat. Mudah-mudahan tekican mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yauma la zilla illa zilluh, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Mudah-mudahan tekican mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eleq sopoq jelo lemaq niki ndeq naraq gunen anak jari, wah engkah naraq gunen anak jari. Kecuali illa man atallaha biqalbin salim. Kecuali dengan-dengan saq dateng menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ate saq selamet, dengan ate saq girang tekawih berzikir, dengan ate saq girang tekawih bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ande saq dendeq tekican tiang pelungguh sami saq hadir niki khususnya menjadi dengan-dengan saq menyesal. Nyesel telemaq kembeq sewaktu teleq balon dunia, ndeq telueq entat mengumpulkan amal. Wal iyadzu billah. Ande saq tekican jari dengan saq bersemangat melaksanakan ibadah, mengumpulkan amal ibadah untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malik keutamaan salawat niki disebutkan di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, araq sopoq sahabat niki dateng kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Wahai Rasulullah, araq pire take bersalawat kepadamu, wahai Rasulullah?" Kemudian langsung menjawab peti si dengan ni, "Seperempat waktu yaq gaweq untuk bersalawat kepadamu, wahai Rasulullah." Kemudian Rasulullah bersabda, "In zidta fa khair." Lamun merembon seke bagus malik. Kemudian sahabat niki bebase, "Lamun meno jaq sepertelu waktu ke yaq gaweq untuk berselawat." Napi sabda Rasulullah, "Lamun merembon seke bagus malik. Lamun meno setengah waktu ke yaq gaweq untuk berselawat kepadamu, wahai Rasulullah." "In zidta fa khair," malik base Rasulullah. Lamun rembon seke bagus malik. Lamun meno 2/3 waktu saya gunakan untuk berselawat kepadamu, wahai Rasulullah. In zidta fa khair. Lamun rembon malik, seke bagus, base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun meno jaq seluruh waktu ke yaq gaweq untuk berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun meno jaq dosa-dosa akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesusahan, kesusahan akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq sampunan saq salah paham. Wah, aku nani jawab dengah pengajian, nunggu. Enggak, siq pesuruq beselawat doang. Muq tetampun dose, kehilangan kesusahan. Kah keq sembahyang. Ndeq ie kenen dengan. Ndeq ie kenen dengan. Maksud niki, di sela-sela pegawean niki, di samping sembahyang, di samping bace Al-Qur'an, ndeq sakaul waktu-waktu bebutuh-bebutuh ngumpet, ndeq ie kenen niki. Nah, ie, niki ndeq naraq sempat ngumpet isiq beselawat. Ie kenen dengan saq menggunakan seluruh waktunya untuk berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maraq pengantin baru misal, sebelumnya anu masih beselawat niki, mungkin ie kenen ya. Ada ie pada entan, balik. Ie, tak beselawat niki. Selawat julu. Anu tekican muda bidadari saq soleh-solehah, bacaan selawat julu. Pendek penyanyi, memang jari lah penyanyi, bidadari. Bacaan selawat, bacaan bismillah. Niki kenen baruq niki, dengan saq selapuq waktu siq gunaan beselawat niki adalah ndeq wah betelah-telah lidah dait ate angen berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun ndeq sadu buktian. Wal iyadzu billah, lemaq lamun araq penyusah te. Setoran ini araq dateng, ndeqman araq kepeng isiq te mayah. Mobil ndeqman tesetor. Bank wah nagih ndeqman tesetor. Sambil tiang pelungguh sami, sambil te berikhtiar kite kepeng, bacaan selawat. Amin saq tenang ate. Maraq harus nani di mete, nah, ndeq bace selawat doang. Kan maraq-maraq baruq nike ndeq saq bace selawat doang, nike sembahyang yang dalam nah. Bace selawat, mete ikhtiar, nah, ndeq toh. Bace selawat doang, di baris sino-sino dateng kepeng, sai lo celet, maraq bahase tu. Sai lo celet. Harus berikhtiar. Sengaq saq tiang pelungguh sami niki leq taun dunie, darul asbab, taoq niki harus begawean julu. Lalo ngajahan, jari guru. Mudang kelelah, kadang-kadang tekerumun, telat sekediq, ujan, tekerumun siq kepale sekolah. Kemenengan di guru-guru kepale sekolah mangkin musim ujan, mun araq guru telatan seberaq-beraq jaq, mohon dimaklumi, nggih. Niki ruin, napi aran darul asbab. Pegawean julu yaput mauq napi saq mut inginkan. Sengaq saq tiang pelungguh sami niki leq bawon dunie, muq dunie niki disebut dengan istilah mazra'atul akhirah. Ape dengan mazra'ah niki? Bangket cerite atau lendang. Ye taoq te nalet wah nani, solah taoq nalet jaq penoqan, solah taoq nalet penoqan yaq hasil, luasan taoq nalet penoqan yaq pataq lemaq. Lamun nani nalet doang wah tanjet kendoang, ndeq tuah ome, ndeq tuah raboq, uli keleping mauq telemaq. Maraq menu endah. Ite saq hirup leq bawon dunie niki, enggaq siq gaweq tepat pegawean saq wajib-wajib doang. Ape wah anu nanjek doang, wah sembahyang saq wajib-wajib doang, enggaq dait mauq lemaq. Laguq lamun romo isiq sunnah-sunnah, gaweq sembahyang tahajud, gaweq sembahyang duha, besedekah, uli lemaq sikit penoq, panen lemaq leq akhirat. Ndeq bener, ya, Tuan? Ndeq bener. Inget ke, ya, Tuan, lah. Masih inget baik, perajah base Arab penuh anu murah. Keterobohan pun unduan base. Mudahan saq masih inget. Mondok berarti. Nggih, contoh, madrasah ape base Arab? Madrasatun. Madrasatun, sekolahan. Keterobohan un-un. Lamun montor ape? Sani-sani lupaq-lupaq. Montor jing-jing un. Base. Masih inget nggak, Tuan? Ya, base Arab montor, lain tajah jing-jing un. Nah. Iya lah niki lah, petejang-tejang isiq inaq tuan. Lapis nae bahasa Inggris sana. Nggih. Para jemaah rahimani wa iyyakumullah. Nggih, niki ruan keutamaan dengan berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meran para nabot-tabot mangkin jaq anak saq semangat. Timaq saq jangket-jangket meriah gaya baca anu salawat. Para baru niki saya kepenginung-nginung maraq Nisa Sabian. Apa ni Nisa Sabian? Lalu baca salawat. Insya Allah kita akan mendapatkan rahmat, mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya sangat beleq keutamaan dengan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekali, maka Allah akan menurunkan rahmat kepadanya 10 rahmat. Ndeq sadu. Sadu apa ndeq? Kalau ndeq sadu, ya, ndeq. Ah, ke ceramah. Apa guna ke ceramah ndeq sadu? Sadu niki? Nah, sama sadu? Lamun ndeq sadu, ndeq Fahrul Razi berkata seperti itu. Tapi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bepengendika niki mun ndeq sadu jaq. Sepale laloq. Ndeq sadu Rasulullah, lamun ndeq sadu Rasulullah apa jari nane? Hah? Mele Abu Jahal kance pade lamun ndeq sadu Rasulullah. Mele tepada kance Abu Jahal. Maka sadu, ndeq sadu lega. Gawe. Lamun sadu tentang keutamaan berselawat kepada Rasulullah, ya. Gawe praktikkan mene-mene 10 kali sejelo, lamun ndeq tao. Lagu anu gampang, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hitung, pire detik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pire detik? Ndeq araq tang sedetik, kan? Mu mauq 10 rahmat. Sangat rugi lamun ndeq gawe. Bahasa Ibrani, sangat rugi lamun ndeq gawe. Sangat rugi, pire detik mauq 10 rahmat. Coba main Mobile Legend, uleq magrib sampai magrib malik ndeq pendaq. Dose bandel. Gawe tekepeng dih, ndeq naraq mauq kepeng. Mangko demen tegawe, namun pegawean solah jaq kadang-kadang beselawat kamu, ah, oh, males tegawe. Wal iyadzu billah. Mudah-mudahan saq jari dengan-dengan saq membasahkan bibir nike untuk sering berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun ndeq semen, leno, kembeq ndeq semen, teparan saq alim lalo beselawat, beselawat doang. Dalem ate, entah lamun ndeq semen, ya takut teparan sombong, misal, dalem ate gerakkan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dalem ate taoq beselawat, lamun ndeq semen. Dalem angen. Laguq lamun bagus suare, tane saq terhibur dengan-dengan anak baruq nike, saq tebace nike, burdah nike, pujian-pujian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagus malik. Seke solah suare, seke bagus, seke tergerak, seke adem idap ate angen. Tiang sebenar melet, ariq baruq niki bagus suare. Laguq lamun tie bace selawat, tiang lamun tebeng paksi keteh gang ndeq lepas. Ndeq semen, suare maraq cempeng, beleq tumpakan. Laguq, yaq perhatian niki napi makna dan kandungan dari selawat niki. Sengaq saq maraq baruq, sengaq saq sanget isin beleq keutamaan daripada selawat. Masih ndeqman percaye? Percaye? Kami sekeq. Kami sekeq percaye malik. Abul Hasan Asy-Syadzili rahimahullahu taala, sopoq jelo bedait bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilmu bedait bertemu kance batur tajaq kadang-kadang setan, ya, ini. Laguq lamun bedait kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, benar-benar bahwa saq kance bedait niki adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Rasulullah bersabda dalam hadisnya, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqa," au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai saq serminan Rasulullah dalam mimpi niki, maka sesungguhnya Rasulullah, maka sungguhnya dengan niki bedait tetu kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sengaq saq, "Inna syaitana la yatamatsalu bi." Sengaq saq setan niki nenten bau serupai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Araq dengan bedait dalam mimpi dengan Rasulullah? Ndaq kancen bedait, kanak-kanak nine, dia mimpi doang. Ndaq mun hayalan. Ya? Jelas, ndaq mun hayalan, artis-artis Korea. Seran Lee Min Ho, Jung Kook. Ndaq mun hayalan, tiba-tiba dateng dalam mimpi. Nah, rubah hayalan. Yat hayalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun hayalan Rasulullah, mut pikiran Rasulullah, mut rajin-rajin tat bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sengaq saq lamun cinta kepada sesuatu niki, lueq tat sebut, lueq tat teperangen. Maraq batur-batur saq bajang ni aneh. Jujur, lamun beraya pasti kumperangan beraya. Ketua pendek, lamun kena ndeq ajak. Saya sudah merasakannya. Makanya jangan ada dusta di antara kita. Mungkin itu zaman jahiliyah. Zaman jahiliyahnya kita waktu-waktu masih sekolah. Laguq mangkin dia berubah. Berubah lain pas jatuh cinta. Kita jatuh cinta kepada idola kita. Kita jatuh cinta kepada seorang visioner sejati, yaitu Baginda Nabi Besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maraq baruq lueq antar baca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanggup jari areq-areq? Neh, kena rasa sanggup. Percuma. Kenapa nanya dulu, ya? Sanggup? Sanggup. Amin saq jari dengan-dengan saq mendapatkan rahmat Allah, mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanggup ndeq ngamalan ni? Mane-mane enggak sembahyang, araq lima kali, 10 kali sesuai dengan kemampuan. Ndeq lupaq laguq timaq saq sekediq, laguq tetep niki lebih baik. Afdalul a'mali dawamuha wa in qalla. Sebaik-baik pegawean niki saq tetep pegawean walaupun sekediq. Dendeq siq semanget nani tidak baca bareh sampai 10.000 kali, enggak aneh mangkah malik begawe ni kurang bagus. Saq bagus niki pegawean saq sekediq laguq tetep kontinu. Istiqomah, tetep kontinu, kontinu stay di katin ni. Jadi kena kontinu stay niki berlangsung daiman abada, selama-lamanya. Wah, belajar tensis dan berlipat. Wah, kursus saya dari Kaatin, guru kita, guru bahasa Inggris. Apa lagi, perpek, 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 wah, telah, pira tahun lah terbuka. Jadi, alhamdulillah wa syukurillah para jemaah pengajian yang tiang hormati. Jadi, inti pengajian pada siang hari niki, saq pertame baruq, ya, lueq-lueq dan bace sholawat. Kembali ojok baruq niki, saq cerita niki, Abu Hasan Asy-Syadzili rahimahullahu taala bedait kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menunasan kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, ape imbalan dengan mbaq saq berselawat kepada Rasulullah, dait ate nike macem ngelining ngelamang, ndeq husyuk. Ndeq husyuk ate bace selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Imbalan niki adalah saq baruq hadis baruq sebutan niki, yang tetebing 10 rahmat pada Allah, oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe dengan saq berselawat kepada Ie ditetuan Rasulullah dalem mimpi niki siq seorang ulama niki, bebase Rasulullah dalem mimpi niki, nenten araq dengan ketaon ruen imbalan kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ane, ie tande yakin dah pire wah contoh bukti, ane saq yakin, ndeq tande yakin yang keterlaluan. Alhamdulillah, sesuai dengan tema niki, niki tema saq pertame tentang keutamaan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian setelah te bersalawat niki, ye tesucian hati, napi endah saq amalan baik niki, ye lueq-lueq tetunas ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq lagu yang mengatakan, "Inaq amaq inget side wah toaq." Ada perintah lagu niki selapuq kena inaq amaq doang. Sama si bajang endah inget mate ndeqn pileq usie, ndeqn pileq sai. Lanjutan lagu tuan. Inaq amaq inget side wah toaq, pacun, pacun tetite sanget eraq. Kuat, kuat tunas ampun dose salaq. Inget Tuhan saq bersifat mesaq-mesaq. Tuhan senu pinaqan ite inaq amaq, inaq amaq. Niki, jadi inti niki adalah kuat-kuat tunas ampun dose salaq. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi panutan tiang pelungguh sami, qudwah tiang pelungguh sami, nenten maraq dose Rasulullah niki maksum, tejagaq siq Deside Allah untuk melakukan dose, laguq nenten kurang sejelo niku 70 kali beristighfar Rasulullah. Rasulullah niki nenten maraq dose, laguq Rasulullah mengajarkan kepada kita semua, anik lueq-lueq dan beristighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Amin. Sai mele tekangen siq Deside Allah? Sai mele? Selapuq pasti mele. Berembe entan? Sesungguhnya Allah mencintai dengan-dengan saq girang bertaubat. Lamun ilmu nahu, tawwabin niki adalah sigat mubalaghah. Apa kena mubalaghah niki? Berlebih-lebihan. Lamun bahasa Indonesia ada namanya majas hiperbola. Berlebih-lebihan. Niki dengan saq girang beristighfar. Timaq saq ndeq gawe dose, tetep beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampunang saq pas gawe dose doang tetep beristighfar. Sampunang. Niki harus timaq saq ndeq gawe dose, yet lueq bace istighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki ruan keutamaan dengan beristighfar disebutkan di dalam Al-Quran, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaikum midrara, wa yumdidkum bi amwali wa banin." Apa lanjutan? Kita itu. Jadi, intinya dari ayat Al-Quran niki adalah, saq pertame, keutamaan dengan beristighfar. Lamun ndeq iniq bedoe bije jari. Sai-sai saq ndeq bedoe bije jari. Pire taun bejangkep. Ndeq iniq tetebeng, ndeqman iniq tetebeng rezeki. niki titipan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lueq-lueq takdir istighfar. Lamun dengan musim ujan, dengan enten ujan, lueq-lueq takdir istighfar. Maraq pire tahun yang lalu, Lombok dilanda dengan kekeringan. Ayo, dengan-dengan lain belah ente aiq niki. Sengaq saq kurang taat gawe ibadah, teguran oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti niki maraq ayat Al-Quran niki baruq, "فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا." Lamun beristighfar niki, angin niki akan mengirimkan hujan. Ya, keutamaan dengan beristighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malik lamun bohong, dia ini bae salah hasil, dia ini bae penuh hasil niki beristighfar. "ويمددكم بأموال," ya, tetep napi aran harte, jalan-jalan pertanian, atau napi yang jua usaha samisan dan ini benar bati, lueq antan beristighfar. Saq terakhir niki, "ويمددكم بأموال وبنين." Ya, tetep anak keturunan, lamun girang beristighfar. Dengan-dengan salah moneq merariq, nenten bae tekican tetebeng keturunan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lueq-lueq taat beristighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hampir 1 jam. Pire jam kan, ah? Wah, ini sampai Zohor jauh nih, palang. Ya, serta beli-beli suara, baru mulai reno-reno, bayar di sana lelah lalu. Pemain dia, main ini. Sedot, ini mesti dikit. Apa ya? Nggih. Para jemaah rahimani wa iyyakumullah. Nike ruen keutamaan dengan memberistighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami saq hadir maupun saq pirengang suare tiang niki, ane saq tergerak ate kayak lueq tebace selawat, beristighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq saq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki sanget isin cinta kepada tiang pelungguh sami. Sanget isin teperhatian siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekalipun mangkin tetebeng tenikmat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pun tetebeng nikmat, laguq kadang-kadang tiang pelungguh sami niki lupaq kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang gak takut tegawe maksiat, sengaq saq teserminan siq dengan lain laun. Tapi apa ndeq niki? Lamun ndeq inget Allah Subhanahu wa Ta'ala memiliki sifat Maha Melihat. Takut teparan gawe maksiat siq dengan, takut isiq dengan doang. Laguq lupaq takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun sebenar niki, lamun merasa Allah Subhanahu wa Ta'ala tetep memonitor kita, tetep memperhatikan tiang pelungguh sami, nenten teq semel saq aran gawe pegawean saq ndeq kena. Hari-hari Allah Subhanahu wa Ta'ala memiliki CCTV, CCTV 24 jam, tidak pernah terlewatkan walaupun 1 detik. Tapi kadang-kadang saq aran ite ni lupaq. Lebih takut dari bapak guru kepada Allah. wa Ta'ala. Lebih takut, lebih takut saq teciliqan isiq guru daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, para jemaah rahimani wa iyyakumullah, sebagai renungan tiang pelungguh sami, ya, sebelum tiang tutup, sebagai renungan tiang pelungguh sami, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala niki tetempuh sebenarnya. Anu tepirengan pengempuh Rasulullah niki, bahasa kasar niki, nenten tao bahasa halus ya. Secara kasar tetempuh, tetemanikan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi pengendikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala niki membuka pintu taubatnya pada malam hari untuk mengampuni dengan-dengan saq gawe dosa salah oleh waktu siang hari. Begitu juga Allah Subhanahu wa Ta'ala membuka pintu taubat sebeleq-beleq waktu siang hari untuk mengampuni dengan-dengan saq gawe dosa waktu malam. Walaupun tiang pelungguh sami niki sering gawe maksiat, kareng gawe pegawean lengeq, laguq napi firman Allah dalam Al-Quran, apa yang disebut, "Ya ibadi, wahai hambaku." Tetep bener nite misalnya ni, tetepin te umur panjang, tebeng te waktu, misal dengan toaq kadang nani, kadang-kadang bener tetempe terfasilitasi tebeng motor siq sekolah, laguq lain lain gawe, lalu ngelini, lalu ngelamar, macem lalu gawe, lalu gawe hal-hal saq negatif, minum minuman keras saja, bejudi gawe. Lamun dengan toaq jaq, wah, kah ketahuan kanak ini, kah ketahuan urus. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sifat Rahman Rahim mengatakan, "Ya ibadi, wahai hambaku, la taqnatu min rahmatillah, innallaha yaghfiru dzunuba jami'a." Jemaah lah, kurang konsen lah, ngiru kita dulu dari kurang konsen. Nginum dulu, belum nginum. Jadi, para jemaah rahimani wa iyyakumullah, sesungguhnya Allah manikan tiang pelungguh sami niki maraq baruq nike untuk ade saq girang-girang bertaubat, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, mudah-mudahan tiang pelungguh sami, para hadirin hadirat jemaah pengajian, jari dengan-dengan saq istiqomah, jari dengan-dengan saq mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malik saq paling penting saq pengadiq baruq nike, ie pengadiq guru-guru tiang nike waktu saq ziarah, yaq pamit uleq, pire lain seh lain nunas napi amalan yaq gawe nike terakhir-akhir, tetepin amalan lainan laguq nike belo-belo. Saq ndeq mungkin yaq napiran tao lalo jauh, munggah bahasa terakhir nike, dawim ala salati ala nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Puniki sekepek alu-alu tiang pelungguh sami, andeq saq lueq-lueq tebace selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lueq-lueq tetunas ampun kepada Rasulullah, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan menjadi dengan-dengan saq muttaqin, dengan-dengan saq bertakwa, dengan-dengan saq istiqomah dalam menjalankan ibadah. Nunas pahale Fatihah kepada Abu Kemang. Mudah-mudahan kican kubur dijadikan raudatun min riyadil jannah. Dan tiang pelungguh sami saq araq hajat, saq araq keinginan semoga segera tercapai, saq sakit mudahan saq tekican sehat, saq gendang mudahan tekican sugih, saq sugih mudahan tekican sere sugih. Saq bedoe masalah mudahan aruan selesai masalah. Mudah-mudahan saq tekican tekabulan segala hajat kita. Bisirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahman. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Tiang tunas sampurayang lamun araq kata-kata tiang pelungguh sami, tiang baruq niki pas penyampaian araq saq kurang sopan, mungkin araq saq merasa tersinggung, tunas rida, tunas ampun, manisan ndeq naraq beban di antara tiang pelungguh sami. Mun araq penjoraq-penjoraqan saq keterlewatan atau saq maraq baruq niki, penjoraqan-penjoraqan tiang saq terasa berlebihan, tiang tunas ampun, rida tiang pelungguh sami. آخر الكلام، الله الموفق إلى أقوم الطريق، ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maraq atur saq baruq, saq nina atau saq mama atau saq lingsir umur kanggo angkat tangan. Irsi. Soal yang pertama tadi sudah dijelaskan oleh penceramah pada awal ceramahnya bahwa tujuan kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang soalnya, bacakan bunyi ayat yang menjelaskan bahwa kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk beribadah. Ilham. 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 Ayo, angkat tangan kalau Ilham. Itu masih ya, kalau gentang. Jadi, Allah menyuruh kita beribadah kepada-Nya. Ayatnya bunyinya gini. Atasa, betul, betul. Atasa. Tiang bae, Ustaz, naik tiang bae. Aneh kembali, Ustaz. Ya Allah. Atasa nembe, kembali. Bunyi ayatnya gini, "إنا خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Saya, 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 saya. إنا خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Nah, silakan. Maksudnya, nah. Bagaimana? Betul atau salah? Masih kurang, masih salah. Nih, Hamzah, Hamzah. Saya. Jadi bunyi ayatnya yaitu, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Sesungguhnya Aku menciptakan jin. Allah menciptakan jin dan manusia itu hanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sekian, assalamualaikum. Bagaimana, TGB? Betul? Ya, betul. Jadi soal pertama dijawab dengan benar oleh Hamzah Wari. Hadiahnya nanti bisa diambil di rumah, ya. Baik, kita kepeng. Ada yang diterima langsung nanti, Pak, kembali. Baik, Pak, baik, Pak. Soal yang kedua. Ini, ini, ini. Nah. Benar, Pak Ustaz. Ini, nah. Ada air. Bahaya. Ya, ada HP, ya. Soal yang kedua. Tadi setelah tujuan manusia dan jin itu sudah dijelaskan oleh penceramah bahwa tujuannya adalah untuk beribadah kepada Allah. Dijelaskan tadi juga definisi atau arti dari ibadah. Coba jelaskan dengan tepat apa arti atau definisi ibadah yang benar menurut agama kita, agama Islam. Angkat tangan siapa yang bisa, angkat tangan. Inaq-inaq, papuq-papuq, Pak. Ya, papuq-papuq, inaq-inaq. Ya. Cinta Fitri, ya, Fitri, maju Fitri. Ya. Angkat tangan, Fitri. Silakan. Fitri. Fitri. Hingga seni Rian namanya. Ibadah dalam Islam dibagi menjadi dua, ibadah mahdah dan ibadah ghairu mahdah. Iya, apa itu ibadah mahdah? Ibadah mahdah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawabannya dibenarkan oleh pemateri. Sebenarnya ibadah seperti yang sudah dijelaskan tadi adalah semua perbuatan yang tidak mengandung dosa yang diniatkan dengan ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sholat ibadah, lalu bagaimana banget ibadah. Ngembe ngelah taun ibadah masih araq. Rindik apa baca Quran atau sembahyang, berpuasa doang sekarang ibadah. Selapuq pegawean saq ndeq bertentangan kance agama, mut gawe ikhlas karena Allah SWT, ya saq teparan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tepuk tangan untuk Fitri. Hadiahnya, lebih hadiah yang nani atau bareh? Bahaya ini. Bareh dari Fitri. Fitri, ambil hadiahnya. Nanti akan Oh, tunggu, tunggu, nomori, nomori, nomori hadiah. Nah. Alhamdulillah. Oh. Selanjutnya, nani untuk jamaah saq lingsir-lingsir atau inaq-inaq. Inaq tua. Siap-siap. Siapa maju, inaq tua? Orang-orang soal lawan saq lingsir-lingsir umur. Harus kita gandeng dulu lagu. Soal untuk inaq-inaq. Pire kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paling kurang istighfar setiap jelo? Nah, inaq tua maju. Weh. Maju dulu. Kan inaq tua. 70 kali. Tuh. Ada inaq tua, perhatian tua. Panjang-panjang. Sangat seperhatian buat isi pengajian sekali. Nanti diperhatian sing tua jadi tahu jawab. Jadi ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun beliau adalah orang yang maksum, yang terpelihara dari dosa, beliau paling kurang istighfar sejelo paling kurang 70 kali. Soal yang ketiga, oh, soal yang keempat, karen dua, karen dua dengan. Nah, ini untuk siswi atau santri sedina. Sawangan bareh pelui. Soalnya, sebutkan paling kurang tiga keutamaan bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paling kurang tiga, lamun kurang dari telu, zong, darah hadiah. Arian, Arian, boleh. Paling kurang telu. Angkat tangan. Oh, telu. Lamun ndaraq angkat tangan saq nine. Ah, seno, angkat tangan dulu. Oh, Fadila, Fadila Khair, ni langganan angkat tangan dulu ini. Silakan maju. Fadila Khair. Dia Fadila Khair. Paling kurang tiga kelebihan atau keutamaan berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiga keutamaan bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, satu kali salawat maka akan dibalas 10 rahmat oleh Allah. Yang kedua, salawat adalah salah satu amalan yang tidak akan tertolak. Dan yang ketiga adalah ketika kita sering bersalawat, maka hajat-hajat kita akan dikabulkan. Alhamdulillah, dibetulkan. Alhamdulillah. Nah, niki buat kelebihan lamun kirang berselawat ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama baru, yet mau rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, hajat, ruan keperluan, ruan pengendeng dari Allah Subhanahu wa Taala, insya Allah ye tekabulan atau ye tetebeng siq Allah Subhanahu wa Taala. Ye ruan keutamaan lamun girang bace salawat. Saq terakhir, diutamakan siswa laki-laki, ya. Tapi lamun araq angkat tangan saq nganu, yang kepindahan ke saq nine. Soal yang terakhir, sebutkan paling kurang dua keutamaan istighfar atau minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paling kurang dua. Nomor saya angkat tangan. Ah, dah, dah, saya rasa nih. Ayo, cepat. Angkat tangan. Nih, nih, maju, maju. Maju. Cepat, cepat, cepat. Oh, nih, nih, maju, dia menyerah nih. Berbeda ada nih, angkat tangan baru, anu. Jangan nih, ya, baru ampun, kepala angkat tangan. Ya. Rian, Rian Hidayat. Berarti semame. Segera ndaraq perhatian sekeq-sekeq. Ilham baru, baru. Aku salah, baru nih, maju, maju, Ilham. Dengan sesalah tanggung jawab baru nani maju mari. Mudah-mudahan saya kena jawaban. Ilham. Silakan Ilham jawab paling kurang dua keutamaan istighfar. Jadi, keutamaan istighfar itu Keutamaan istighfar itu yang bagi yang mempunyai masalah akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan yang belum mempunyai keturunan, kalau dia sering-sering beristighfar, insya Allah Allah akan memberikan dia keturunan. Betul, betul ya. Keutamaan istighfar di antaranya. Betul, mau ambil hadiahnya. Hadiahnya dikumpulkan oleh pemateri. Nah, napi kelebihan istighfar dari bapak-bapak, ibu-ibu, para santri? Saq pertama, teampuni dosa siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun girang istighfar, laguq dengan ikhlas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedua, selapuq masalah, insya Allah araq jalan keluar. Lamun girang istighfar. Saq ketelu, saq ndeqman tekicani bije jari atau ndeq iniq bae nganak senine dengah. Mun girang bace istighfar, insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan keturunan. Laguq bagi dengan saq baruq nu, dengan saq girang istighfar. Napi kena istighfar? Mengucapkan ucapan astagfirullahaladzim, yang artinya, "Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosaku, semua dosa dan kesalahanku." Ya, artinya ini. Jadi demikian, masih, Bapak, Ibu-ibu. Di mana ada soal? Oh, masih ada hadiah. Buat dulu. Oh, masih ada. Dari dua. Ah, masih ada. Nah, iya, soalnya, soal. Nah, ini saq nyoal nani Ustaz Anwar Musyadar. Soal saq gampang-gampang. Sai bedoe hafalan hadis tentang selawat? Angkat tangan. Baik. Sai, nah, ST2045. Sai bedoe hafalan hadis tentang selawat 10 hadis? 10 hadis tentang selawat. Sai, nih. Oh, yang pentun, pentun gerit dari lima hadis tentang selawat. Bisa angkat tangan, lima hadis. Walaupun sudah, Ustaz. Sudah manis, Ustaz. Angkat tangan dia sebut dengan angkat tangan. Lalu sebut. Iya, pegang mic. Kasih mic, kasih mic. Nah, baik. Boleh, Bu Arti, boleh. Lebih قال النبي صلى الله عليه وسلم، من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها عشرا. Yang kedua, قال النبي صلى الله عليه Artinya, وسلم, artinya. Barang siapa yang bersalawat kepada Allah, memohon rahmat kepadaku atasnya satu kali, maka Allah memberikannya rahmat kepadanya 10 kali. قال النبي صلى الله عليه وسلم، من نسي الصلاة علي فقد أخطأ طريق الجنة. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang berlupa berselawat kepadaku, maka dia tersalah pada jalan surga. قال النبي صلى الله عليه وسلم، من نسي الصلاة علي Terus, terus. Bisa dibantu kecek-kecek sama temennya. من صلى علي، من صلى علي، من نسي الصلاة علي. من نسي الصلاة علي ألف مرة لم يمت حتى يبشر له بالجنة. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang bersalawat kepadaku, maka dia masuk surga. صلاتكم علي محقا. قال النبي صلى الله عليه وسلم، صلاتكم علي، صلاتكم علي محقة. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dosanya akan diampuni. Empat, empat. Pira, Bang? Empat. Empat. Harus empat. Empat. Empat, Bang, iya. Nah, wah. Masih lagi. Nah, iya, ruan keutamaan dengan baca salawat. Bahkan di dalam hadis di permulaan kitab Arba'in Nawawi dikatakan sai-sai saq hafal 40 hadis, berapa fadilahnya? Dia akan terhindar dari iblis. Apa fadilahnya? Dia akan tidak bisa diganggu oleh iblis. Mana perlu? Ya. Jadi, alhamdulillah, santri-santri saq mondok lain niki araq program hafalan hadis. Hafalan hadis, lamun hafal kelakuan sekitar 300-an hadis yang hafal. Kalah atau 400-an, kalah ustaz sing lemaq pidato. Ite jengaq tak tahu, innamal a'malu binniyat. Lamun modal ke Rabiul Awal, man shalla alayya marrah doang. Ternyata kepenoan sampai pira hadis tentang salawat. Nah, iya ruan keutamaan, salah satu keutamaan bidadari saq mondok. Oli lamun ndeq mondok, ya ndeq mauq hafalan hadis. Juga lamun saq mondok ndeq mele hafal masih pade, ndeq araq masih. Nah, dari alhamdulillah, leq pondok niki saq santri-santri saq mondok niki araq sekali lagi araq khusus hafalan hadis ya jari bekal lemaq lamun pidato, jari bekal lemaq lamun jari penceramah, lamun jari dai atau jari paling tidak lah jari khotib, khotib Jumat. Nah, terakhir, mungkin soal terakhir ya, serahan ojok pemateri. Nah, sila. Napi soal? Soal terakhir. Soal saq susah-susah. Sengaq nie beleqan hadiah, wa khitamuhu misk. Ayo, Bapak. Ya, beleqan hadiah ini. ATM hadiah. Kartun doang. Ndeq araq isi. Tadi waktu saya menyampaikan, saya menyebutkan kalau tidak salah dua, bagaimana cara supaya kita cepat mendapatkan ilmu pengetahuan. Nah, sebutkan, ya, yang saya sebutkan tadi. Baik, baik. Jadi, kita akan kasih kepada Pak Hamdan yang menentukan. Asri, Arsi, saya? Hah? Asti, Asti, bukan Asti. Asti, Asti. Isti, Bapak, Isti. Isti atau Asti? Nah. Isti. Ai, Isti. Nah. Yang pertama, salat sunat tahajud. Yang kedua, menjaga wudu. Alhamdulillah. Ini siapa ya? Ini Isti dari mana ini? Rokok Prai. Rokok Prai, saya Ina. Nah, ya, alhamdulillah. Dia doang mau ranking, tidak akan sekodik-kodik, lalu mau doang ranking, dia naruh bau sali, bau si jamak ini. Sebelum ditutup, jadi tiang lanjutan baru 10 berembe adeq jelap mauq ilmu. Saq pertama sudah disebutkan, dan yang kedua, saq ketelu bertakwa kepada susah disenang harus tetap takwa. Keempat, nah, ni kiran, dia kuat besuh lalu tak mangan di penuntut ilmu. Makan untuk littaqawwi, untuk sekedar untuk memperkuat diri doang, bukan lisyahwah. Jadi untuk sampai botek, sampai buta, ya. Sekarang tambah ilmu. Kemudian as-siwak, rajin-rajin gosok gigi. Dede saq maraq bangke amun bau. Saq keenam, al-muwazabatu ala mutala'atil kutubi. Rajin-rajin baca buku. Paling saq kepitu ni adabul ustaz. Dia bisa kurang nanti. Dia tahu, maraq ni guru jaket tajah dia sing keributan dari guru ngajahan. Ingat, dari talib, adeq aru mauq ilmu pengetahuan, adabul ustazi. Saq kebalu, tilawatul Quran, baca Al-Quran. Saq kepitu, saq kesiwaq, khidmatil abawaini, adeq saq berbakti kepada kedua orang tua. Yang ke-10 niki husnul akhlaqi, bagus akhlak. Tilka asyaratun kamilah. Niki 10 entan adeq mendapatkan ilmu saq bermanfaat. Jelas apa ilmu pengetahuan? Yang ulangi, sobat catat. Saq pertama, sembahyang malam walaupun dua rakaat. Saq kedua, tetap dalam keadaan berwudu. Saq ketelu, bertakwa dalam keadaan susah dait senang. Kedua, keempat, mangan untuk menguatkan badan, bukan untuk syahwat. Yang kelima, bersiwak. Yang keenam, tetap baca buku. Yang kepitu, adab kepada guru. Yang kebalu, membaca Al-Quran. Yang kesiwaq, berbudi pekerti yang baik atau berbudi pekerti yang baik kepada kedua orang tua atau membantu kedua orang tua. Yang ke-10, berakhlak saq sopan. Niki 10 adeq saq jelap pengobat ilmu pengetahuan. Dan bareng-bareng gawe. Kita selapuq ni adalah di masa tua ni masih jari talib. Masih udah jari talib sampai mati tetap jari talib. Sehingga satu kewajiban menuntut ilmu itu dari sejak buaian sampai liang lahat. Masuk ke liang lahat. Jadi di masa jari guru tetap status niki hukum masih tetap jari talibun sebagai penuntut. Karena kewajiban kepala baru ini menuntut ilmu dari sejak buaian sampai menuju ke liang lahat. Alhamdulillah, Dan semua kuis sudah dijawab dengan benar oleh semua peserta yang sudah ditunjuk. Selanjutnya, kita akan sama-sama menutup acara kita ini dengan doa. Dalam hal ini, dimohon kesediaan Bapanda untuk memimpin doa. Memimpin doa, mari kita sama-sama baca Sholawat Barokah hanya satu kali dan disusun sama oleh Bapak Kiai Haji Hasan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ihdina tariqal mustaqim, tariqan minallahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Yang terakhir, Allahumma ihdina tariqal mustaqim, tariqal anbiya'i wal mursalin. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin. Dusun dengan Madura, ini berjalan. Dia terus saling kelewas, terus berjalan. Sekalian